Hi guys, Scorpio N te etia ekdam bhal consumer benefit offers khan thaka tu moi share kuribo, and even after that apni Scorpio N kinise koile yate bhal features thaka khan ki ki ase etu bi moi apni khan ke short para janai dibo. So do watch the full video. First te interesting offers khan moi share kuri dibole mon ase. Z8L, which is top of the line variant, apni etu variant kinise koile benefit up to 30,000 thakibo. And next te ase Z4 and 6, etu mid variant hoise, apni jodi etu kinise koile 20,000 discount thakibo. After that apni yate sabi screen te dikhi ase alloy wheels, alloy wheels, diamond cut alloy wheels, etu freely install kuri dibo. Even after that, even fog lamp etu bi freely install kuri dibo. To bhal benefit ase na nai apni bi jani jaise. Etia ekdam bhal deal ase, grab kuribi. And even after that Z2 tate bi consumer benefit 30,000 thakibo koina etu bi moi janai di ase. Aru ekta bhal Apex Mahindra showroom khan para start kura tu ase, sob manu etu lage, and that is exchange. Apni khan la hat te jodi purana gari khan ase koile tu you can bring, showroom visit kuri lagibo, technician khan para check kuribo gari tu, evaluate kuri kena kiman ulai etu exchange te hali di kena apni notun gari lobole paribo. And etu apni khan ke kiman exchange te pabo, apni khan finance para lobole ase koile etu down payment bi di kena apni khan lobole paribo de. Etu bi clear. Even after that also apni khan exchange kurise koile aru tate bi exchange bonus bi apni khan ke add kuri dibo. Sabi iman bhal offer etia Apex Motor Enterprise khan para di ase. Ji hoile bi visit kuribi aru gari tu kinia condition te hobo, kuntu sal la hobo, etu khan karne tu apni khan phone call ulai ase screen te, phone number tate phone kuri na aru apni khan showroom visit nokura age te huda hudi kuri dise koile bishi bhal hobo. So that's the interesting offers etia Scorpio N te Apex Motor Enterprise khan para di ase. Now comes the point, apni jodi Scorpio N kinise koile bhal bhal ki ki ase moi koi dibole mon ase. First te ase engine, yate duita engine options thakibo, petrol and diesel. M-Hawk 2.2 liter la diesel engine thakibo, M-Stallion, which is petrol engine thakibo. Horsepower bishi ase de, horsepower yate 172 PS thakibo diesel te, and petrol te 200 PS of power thakibo. Torque saise koile diesel la 400 Nm of torque ase de, and petrol te 370 Nm torque thakibo. To bhabi sabi iman power apni khan ke generate kurina dibo. Kile mane yate four cylinder thakibo. To four cylinder la gari khan apni bishi bisari thake, etu karne etu la bhal ekta koi di ase. And etu piche te apni jodi manual aru automatic te lage koile etu bi pai jabo. After that Mahindra la build quality jane apni khan sabi bishi bhari ase de etu. To build quality ekdam dhasu ase. Etu piche te apni jodi gari cholai thaka time te jodi apni ke different power train apni jodi enjoy kuribole mon ase koile yate zip zap zoom koina different power train apni khan mode thakibo. Etu press kurise koile different power train enjoy kurina bi apni khan drive kuribole paribo koina etu engine specs ekdam bhal thaka la options dia laga moi etu apni khan ke janai di ase. Bhal tu ase, moi ekdam bhal laga tu yate all four wheel disc brake thakibo, ABS aru EBD tu ase, even ESC, electronic stability control bi thakibo. Etu piche te yate disc wiping ase de, etu bishi bhag gari khan te nathake de disc wiping kora tu. Matlab apni khan jodi pani gira time te gari tu cholaise, nohoile bi olop off roading jaise, etu time te disc khan te jodi pani khan lagi jaise koile tu braking power bi olop tate komti hoi jai, komjor hoi jai. Etu karne yate tu disc wiping ase, matlab lagi jaise koile bi sapha hoi jai bitor te lagi kena. Ena kurina apni laga drive experience bi bhal hobo, braking power bhal hoi jabo aru. Etu karne yate etu features bhal ekta thaka tu etu bi moi apni khan ke second te janai di ase. Third bhal thaka Scorpio N te ase, that is the suspension, frequency selective damping thakibo suspension. Etu la bhal ki ase koile, sabi ekdom SUV gari ase, aru height sabi tai laga, and even tai la wheelbase bi 2750 mm ase. To wheelbase dangor thaka la hisab te suspension bi tahan eneka technological system te banai ase, that is body roll komti hobo and apni khan la ride quality bhal hobo. Apni khan gari cholai thaka time te gari tu stable thakibo. To eneka frequency selective damping suspension khan para help kuribo apni khan la driving experience tu aru bishi bhal kuri dibo. So that's the third point. Eneka features khan, specs khan bishi bhag gari khan te bi nathake. and Scorpio N te thaka etu bi moi apni khan ke janai di ase. Aru ekdam interesting for second row passenger comfort karne yate captain seat thakibo, armrest ase, AC vent bi ase yate, controller ase, and aru ekta interesting, summer te comfortable ride buhi kena jabole karne yate captain seat logote aru ekta bhal thaka tu ase, that is ventilated seat thakibo, even rear te bi ase, front te bi thakibo. So that's the good thing about the second row passengers in Scorpio N. For driver comfort, steering tilt kuribole paribo, adaptive cruise control ase, and even through voice command you can access your audio control, calls, and even the sunroof also. And yate touch screen di kena ase. Etu la sobse bhal tu yate 360 degree camera nathakile bi, etu la bhal thaka tu ase, if you press this one, the camera, yate sabi etu front view dikhi ase, and you can choose your different angle. Wide angle lage koile you can press this one. Khali front olop area lage koile etu press kuribo. Side side la sabole mon ase koile you can press the above one. Aru khali left side lage koile etu hoi jabo, right side lage koile etu hoi jabo. To enia different viewing angles khan ase yate. And suppose apni rear camera dhalise koile, even yate bi sabi, yate bi dikhai ase different angle of view apni khan yate para select kuribole paribo. So this will work very good. Apni khan jetia parking kura time te, nohoile bi apni khan ekdam rasta chutu te traffic bishi ase, manu corner corner te bishi berai ase, apni khan etu front camera tu apni khan access kuri kena bi apni khan cholabole paribo for safety kurina. Etu bi bhal thaka ekta moi apni khan ke janai di ase. And after that, yate this is like a premium car. Kile mane yate dashboard te sabi leather touch di kena ase. And even yate bi leatherite seat khan, colors khan, sob eki color ekta ase, coffee black color te ase. So etu para fully ekdam apni khan own camera dikhi ase, ekdam premium tu yate add kuri de. And even the center yate physical button khan di kena ase, wireless charging bi thakibo, armrest ase, cup holder thakibo, yate premium add kuribole karne yate piano black finish di kena ase with chrome insert. Push start button thakibo for convenient driver karne, and seat fully bucket seat ase. Eight way adjustable driver seat thakibo yate with ventilated seat ase, seat height adjust kuribo paribo, bucket seat ase. So enia convenient aru safety features khan already yate ase. This is the top of the line variant. Yate six airbags thakibo, ABS with EBD, even child ISOFIX enia safety khan bi ase. Even yate mirror apni khan la sunglass rakhibole paribo. This is for the sunroof, and even yate auto dimming IRVM thakibo. So enia combination laga opor te aru here we get speakers and subwoofer Sony la thakibo, 12 thakibo yate pura puri. To apni khan kinise koile, you are getting everything, you are paying for everything, no need to install aftermarket la saman khan khali bole eku kam nai. ABS, EBD, ESC, traction control, hill hold and hill descent control with six airbags, eneka safety features khan Scorpio N te ase. Moi apni khan ke short para Scorpio N la features aru offer benefit ki ki ase moi sob koi dise apni khan ke. Price starts from 14 lakh diesel ase, and petrol aru diesel la etia 14 lakh para start hoi yate screen te ulai ase, ex showroom price thakibo. Exchange la moi apni khan ke already koi dise. And even apni khan jodi Scorpio Classic kinibole plan kuri ase koile, even tate bi bhal benefit offers khan chuli ase, that is up to 1,25,000 la benefit offer thakibo de Scorpio Classic te bi koina etu bi moi janai di ase. So that's all with the video of Scorpio, and if this video was helpful and informative, then please do help me to grow. Subscribe ABS School. Thank you so much.